Hai norok swrangchati nai tongnai rokni borok, yang kisa cameraman yang sakna bagwi, khapangni lukurok norok nugwi mankha na, swrangchatini bisingtwi thangnai November, 19 November o, chini bukhukni hik sai, je Santi Bazar, Potisori o Ras Mela nai kiphil phuru je, tamni sanai romphre satok bitok bujagwi tokjagwi wak tok bujakma hai khe ang khlaima hai khe je bujagwi tongmani bujagwi je wngwi thangkha aboni twi tini khorom soklaikha Bisramganj ni YTF TWF bahai kheno rwksawi tini khorang tisalai tonglaio. Tei omo hai khe bwswk jora twi chini bororok khaijagwi tongno, tei bwswk jora twi omo hai khe tamni sanai satokjak tongno chini Tripura hasteni lukurok, Tiprasarok. Aboni bagwino tini je Bisramganj area ni theka Sipaijala district bai khopjak, omo hai khe camera yang phaina bai koijao, Sipaijala district ni bisingo andro Bisramganj ni bwrwi bodol wngwi, chwra bodol wngwi joto lukurok kha naiselmung hai khe ba tamni sanani khorang tisalaikha, omo hai khe kwbangma chini bororok, tabuk simiya Biswajit je chini Debbarma, tamni sanai hor bwtharnai birindiya ni samung khai tongwi bo thangnai salo butharjakmani simi theka. Omo hai kheno kwrwng kwrwng kwbangma bwrwi rok bahai kheno butharjagwi tong tongo, rape khaijagwi tongo, train lamao khiklaijagwi tongo. Hwnkhe abo simiya tini kwbangma chini Tripura hasteo raja, 184 raja bai twijuljak, thwi bai kwrwngjak. Tini o dophani bwsarok, tini o ha-o tongtwtwi kubun dophani borok bai tini satokjagwi tongo. Tamni bagwi satokjagwi tong, abo norok nugwi tongo, kwbangma net ni jug norok saimanwi tongo. Hwnkhe tini abo rwksawino tini bwrwi rok wngwi nai, bwrwi rok wngwi nai, tamni sanai, bwrwi bodol wngwi nai, tamni sanani o jaga o joto sikla rok wngwi tei bura buri joto o jaga o kha dungma panda sejalaikha, khorang tisalaikha, siri khoklaikha. Omo hai kheno mum soklaiwi jotono hohom dodom, tamni sanani khorang tisawi nai, tamni sanani chiri khumoko khlainai, omo hai khe khorang tisai tonglaio. Hwnkhe omo simiya kwbangma rwksawi nai, tamni sanani satok tek tongwi tongo. Hwnkhe borok nai tongo, justice naio je bahai khe khlainai, boptwi khe khlainai, police proshashan tamo khlai tong, tamo wngwi tong, abono twinai nai tongo. Joto nai tongdi chini swrangchati. Yang, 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 yang. Aboni bagwi police proshashan ni theka norok nai nugwi mano je police proshashan tamo khlai tong, je bwrwi rok je romphre sopre khaijakmani tabukni simi thak yangwi tongo chini Tripura o. Haini bagwi tabuk khorang tisalaikha Bisramganj, Sipaijala district ni theka khorang tisalaikha je o rape khaijakmani, bwrwi rok butharjakmani, chwla tokchajakmani joto omorokno bon khainani bagwi tamo aino tong, tamo law o tong, omo hai khe rape khaijakmani no twinai bon khainani bagwi, tamo aino tong, tamo law o tong, omo hai khe rape khaijakmani no twinai bon khainani bagwi, tai o thwinai hai khe o tam sanani thangnai thwinai rokni bagwi bo khorang tisalaikha, tamo wngwi thwina nang, omo hai khe rape khaijagwi, tamo khe omo hai khe tini posu toksok hai khe khlaijagwi, tam sanani wak tok tokjakma hai khe khlaijagwi tong, lama o rape khaijagwi khiklaijak kwlang tong. Aboni bagwi tini je o jaga khorang tisalaikha, homchang twilaiwi, chati twilaiwi tini khorang tisalai tonglaio. O je omo hai khe rape khainai rokno dati dati khlaiwi suspend hai khe phasi rwnani bagwi nai tini lukurok chirikhok tonglaio. Omo hai khe joto bisingni phainai tini o jaga Bisramganj ma hai khe baniya khaijakmani thaio, Bisramganj lenglama hatini theka tini o jaga o chati soklainai himbotok khlailai tonglaio. Norok nugwi mankha na, teibo kha kaio, omo hai khe bwswk jora twi chini bwrwi rok rape khaijagwi tongnai, tei bwswk jora twi omo hai khe thwngjagwi tongsinai. Omoni bagwino tini kha dukmani sejama khorang khlaio, Sipaijala district Bisramganj ni bazar lenglama hatini theka himbotok khlailai tonglaio, chati twilaiwi lukurok khorang tisalai tonglaio. Haini bagwi belaino nugwi mankha norok twrwk twrwk khlai chwng norokno omo bwswk jora twi kubui, omo bwswk jora twi mwthakjakno, buphuru bo samung tangjakno, buphuru mwthakjakno, omo hai khe norok nukmanai, norok nai tongdi, twrwk twrwk khlai jotono khulumkha. We want justice! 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 We want justice! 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 Rajnitik sei rajnitikni karonwi chwng tini Tiprasa tini chwng kwlwng thangkha. Bini rang bag tongmani joto sagwi tlang thangkha. Abo ki prosason no nukya? Chwng dui tin bar chwng DM no chwng district magistrate no chwng sakha. O jaga bo police ni bebostha khaidi hinwi le. Udaipur to Dewan Bazar, Dewan Bazar ni simi nini yang Udaipur Road, Agartala Road, o jaga bo police ni bebostha ma. Gari gana phainai, naharna bagwi chwng koijao. Prosason thangwi bagwi, prosason sini bagwi chwng tongwi prosason. Lukurok haino hai norok nugwi mankha chini tini homchang twilaiwi ba chati twilaiwi candle soklaiwi omo hai khe tini, tamni sani kha dungmani panda sejamung phunukha. Hwnkhe aboni bisingo chini 19 Amtwlwi Gulati ni wngwi nai MDC kwplai wngwi thangnai, bo phai sokphaikha bono, lukurok thani ba prosason ni tini tamo sana muchung omo tamo kha dungmani phunukna muchung, kisa lukurokno sai. Hambai media rokno, ang tini omo Bisramganj Lenglama hatio chwng kaisa rally khlaijakha himbotok khaduma ni, tamni hwnmale chwng nukha bigoto koyek din dhore o maso chini o Bisramganj to Udaipur route o, main route o chwng chini borok choprojakmani nugwi tongo, bwrwi bwsarokni uporo romphre somphre khlaijakmani nugwi tongo, tei bwsai bwsano buwi nai rang ri je tongmani twlangmani nugwi tongo, manwi khwnwi twlangmani nugo. Abo simi khe kami kami amchai habwi nai bike, musuk, machine theke arombo khlai rubber sheet khokjakmani nugwi tongo. Jeta chwng obostoya kwtal khe chwng bar bar police proshasonno chwng sai tongo, o otro elaka o norok mobile horo norok nirapottani bagwi guri di, tohol rwdi, borok rwya, tabukbo rwya. Haini bagwi chwng tini oro himbotok khlainani baddo wngkha. Omo hai khe thanai 19 tarikh o Potisori o Murasing Hodani kaisa melani kiphilwi phai phuru chini takhuk hichaknwi borok phailai phuru Tepani o phainai kaisa gari bongno follow khlainai, gari bai thutainai, khiklainai, kaida khlai bongni rang ri je tongmani segwi nai bihikno a salsa romwi twlangwi borok bwsaino hospital khiklai romphre kwlang thangkha. Omoni swkangbo ang samani tongo, o proshasonno podokhep nanani bagwi chwng tini o last sao. Tumungno jodi o amchaio, haya khe ba o amchaio tumungno omo hai gotona wngkha hinkhe, haya khe ba Tripura ni je kuno jaga omo hai chini Tiprasa bai bisas khlainai omo hai gotona hai hinkhe romphrejakmani gotona wngkha hinkhe chwng omo borok rokno romwi kariya sak, saja manya sak, upojukto sasti maya sak, chwng o National Highway kasunani baddo wngnai, baddo wngnai, justice maya sak porjonto kasuna wngnai, chwng tini lama kasuyako, chwng himbotok khlainai proshasonno, proshasonno chwng sanani muchungo norok jora tongsini podokhep nadi, tumungno omo hai khe tei kaisa gotona wngkha hinkhe chwng achugwi tongglak, Tipra Motha achugwi tongglak, chwng lama kasuinai sasti wngya sak, aphuru norok proshasonno chwngno dayi khlai manglak. Jodi lama kasuinai kasunani baddo wngkha hinkhe proshasonno dayi wngnai hinwi tini o misil theke ang media rok bisingtwi koi horo. Tei swngna muchungjak sir, thangnai 19 November o je hichakni sahik sai je gotona wng thangmani abo to romjakha, a romjakmani justice no twi bahai justice no sana muchung abono kisa. romjak chwng khwnao, tabuk borok remand o tongo. Haiphano tei khoroksa manjakya kho, bono dakti dakti romnani wngthung. Ar romphre-mani je songbidhanni mutabek case wngwi nai upojukto sasti mana wngthung. Chwng romjakha amo bai kha kochomya, umungno o borok rok tumungno sasti manya hinkhe abo phuru bo chwng andolon khlainai. Chwng o family ni logi tongnai, omo hai family ni logi chwng tongnai, bo justice maya sak chwng tongnai, tei Bisramganj ni je ghotona wngmani, abo hai a incident rokni bo chwng tongnai, jephuru phano chwng tongnai, ta uanathung Tipra Motha jephuru phano chini dophani borok rokni bagwi tongo, bwskango bo tongwi thanai, khalai thanai, abono ang sanani muchungo bar bar request khalaio proshasonni thani. Proshasonni thani bar bar request khalaio, norok tei kisa active wngwi nai, omo hai ghotona ni theke kasuridi, hai khe chwng lama kasunani badhyo wngnai, a lama kasunani aphuru chini dayitto tonglak, sompurno bhabe proshasson dayi wngnai, omono ang koinani muchungo. Hambai, hwnkhe lukurok nugwi mankha na norok, chini 19 Amtwlwi Golaghati ni sejamung, chini MDC sejamung, omo hai jate wngya na twi, jate wngya na twi hinwi tini borok khorang sokha, bwskango jodi no mahai wngkha hwnkhe, bwskango teibo omo hai khe samung kotor khlainai, choba kotor khlainai hinwi saka, norok nai tongdi, omo hai khe choya kwrwi jotono khulumkha, hambai. Chini Swrangchati nai tongnairokno haino hai chwng phunukna thango chini leader Bisramganj ni sub zonal ni chairman tini o area o khlaijak tongmani, bo hai justice no nai tini rally khaijak ba bobtwi himbotok khlaijak abono kisa sai khna lukurokno. Lukurokni bwskango ang omono sanani muchungo, chwng je kunu jagao phano chini potete torture wngmani. Chwng tabuk sana thangkhe, Biswajit Debbarmani thake tei kwbangma omo hai dape dape chwng justice maya. Hingkhe aboni bagwi chwng tak tai nilar khe tongliya. Aboni bagwi chwng tini Tepaina o chini bukhukjwk jebabe gang rape khaikha, bono, abono bo susto babe, mane, susto babe bichar khaiwi bono phasi rwnani bagwi chwng jotono nongkhorlaikha. Karon tamni hinkhe chwng tabuk sak jora je chwng sudu thwilai phuru simi musun misil khalailaio, kisisa chiri khoklaio, haino hai mwthaklainai yakarwi rwo. Aboni bagwi chwng justice maya, tabuk hinkhe chwng kwrak khe bachakha, chwng jate justice manani bagwi, susto bichar manani bagwi chwng tini sorkarni thani ba India government ni thani chwng obono naio. Chini Tripura hao kwbangma gothona gothika chwng tamni tatalrokno tabukbo mecheni maya kho chini kubui dopharok. Aboni bagwi chini kubui dopharok tai thwi tongliya, chwng tini chini Lenglama hati, Bisramganj amchaio ba chwng tini omo hai khe himbotok kotor khalaikha, tamni bagwi hinkha khe jotono kha khamjak, jotono dukhu nangjak, tamni bagwi chwng tabuk mono maya hwnkhe mono omono justice jodi maya hwnkha khe chwng choba kotor nongkhornai, chwng tai nai tongla. Kintu ain tisanani bagwi tini jonogon, jonogon se ain swnamnani bagwi vote dui pass khalai ri rohorwi nai tini songsodo achuk ri rwo. Tini a songsodo achuk ri rohorwi je songsodo tongnairok tini kunu jaga phano sino justice riya. A justice ni bagwi chwng tini choba kotor nongkhorkha, chwng tai lenglai tongliya, chwng mo naharwi tongnai, omo jodi kubui bichar manya hwnkha hwnkhe chwng teibo choba kotor khe nongkhornai. Omo sudu oro simiya, sara Tripura gwnangwi ha kwlwi ri rwnai chwng omo hai khe uansukjak. Kaisa swngna muchungmani sir je, prosasono twi tamo sanai je thangnai bo chwng oro nugo je program naimano omo hai kwrwng kwrwng jaga omo hai gana gana o sampa sa ono je, chini borok omo hai khe satokjakmani je yokhakjakmani sukakjakmani bwtharjakmani naijakmani abono prosason tamo khlai sanai prosason. O jaga o prosason rok tamo uansuk obo to saimaya, a prosason durbolota ni karone chwng tini musul misil khainani nango. Tini phunuknani nango chini kha dumani no, jodi prosason kaham khalainai susto bichar khai khe, khe ba bono justice twina bini manthaino bini pojano bono rwkha hwnkhe chwng tini omo hai khe musul misil khaina nangya. Hambai sir no. Khulumkha norok nai tongdi teibo. Mani, je khlai tongmani, a thaio tini chwng swngnai chini yango leader tongo, bobtwi tini khlaijakha, bobtwi kha dukmang phunukjakha tini o kokthai rwngkhe sai khna rwna bagwi, koyo chini sir no. Belai kheno hambai, se chini press media rokno. Bishes khainai chwng tini Chorilam constituency, Bisramganj Tipra Motha, tai Buma Bodol, YTF, TWF, chwng tini uansukha thanai Sonibar dino chini khoroksa bukhukjwk jekunu ekta program nai phaimani yagulo bangma bai Udaipur kwcharo bono bwsaino buwinai murder khainani try khaikha. Boni pore a bwrwino chini bukhukjwk Alok Sokhi Jamatiano bolongo tongwi nai char jona bororok bono rape khaikha. Kintu o rape khaimani sudu not only Bagma area o, mo chwng last few days chwng nukha, already in Bisramganj Don Bosco o aro khoroksa bukhukjwk bo haino program ni bono bwsai phaimani, bono bwsaino khiklai buwinai, bono rape khaina naikha. Ulo yagulo boni totrani je rangchakni chain tongmani, boni yago je puisa rang puisa tongmani, abo biyang sintai khai tlang thangkha. Hingke ang sanani muchungkha hai se tangwi mo Tiprasa rok simi khaijagwi tong. Ha? Tiprasa rokni tini tangwi justice maya chwng. Chwng nukha, bishes khaina last year o pandemic time o chini bubagra bwse voice raise khaikha, Tipra Motha aswk voice raise khaikha, chini khoroksa takhuk, ei, Biswajit Debbarmano sal kwthang kwthang Nagorik Moncho hwnwi je dol tongo, borok bubagrano jagao, a jagao no bono togwi, chini takhuk Biswajitno swi tokma hai khe togwi butharkha. Aboni bo chwng justice maya. Hingke mo hai khe daily daily se wngwi tongo hwnkha khe chini justice ni bagwi chwng tini lama ma ongkhorkha. Mo sudu Bisramganj area o simiya, mo sara Tripura rajyo o, o awaz tini thangwi tongo. Ang bo sanani muchungo sara Tripura rajyo o jara dopha dopha hinwi tongnai rok, jokhon nini dophani bagwi nwng thangsa o phaimaya, khoksa bo nwng, kok thaisa bo nwng contribute khaimaya, kolom di khiklaimaya, a borok dophani kok sawi nai, norok kunu din dophani samung khaimaya. Tai swngna muchungo sir, hwnkhe je justice norok sanmani, a je samung sitra khainai rok bahai justice nai? Chwng borokno je khoroksa bwrwino ma hai khe rape khaimani, boni human right tongo. Boni human right ni je mutabek under section of Indian IPC ni je under o hwnkha hwnkhe o borokno gang rape jehetu khaikha, bono o borokno hang khaina nangnai. Borokno dakti dakti no charge sheet swinai, borokno jail o dawani phasi rwnani nangnai. Hambai sir, no sir ni mung? Ani bumung Buddho, ang Tipra Mothani. Hambai, hambai sir.